lăn Jrai anai brơi grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo đĭ. Yua kơ tơlơi Yuan tơhmâo tơlơi mplih, tơhmâo tơlơi mpŭ, tơhmâo tơlơi luă yơh. Anai tơlơi abih bang bruă ñu lĕ lơnge, ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ mơak, ñu lĕ. Ƀing mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla, met wa, khŏm tuan. Kang hrơi jai, kang jai ñu krĕ ƀôn sang. Kang hrơi jai, kang jai ñu tơjuă ƀing đaŏ. Kang hrơi jai, kang jai mơ̆ ñu tui wê, tui tlang, tui ĕp. Ƀơi lŏn tơpơngư dih. Kang hrơi kang jai, kơtang jai mơ̆ ñu teo anăk plơi pla, ñu teo ngă kơ ƀôn sang. Tui Yuan lĕ brơi tơlơi lơnge ayŏng adơi ƀôn sang. Tui lĕ Yuan trŭn nao kơ mjing ayŏng adơi ƀôn sang. Tui Yuan trŭn nao lĕ xây dựng brơi sơdrông, xây dựng brơi lan, xây dựng brơi djŏp nong ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo ñu tơlơi ñu xây dựng brơi kơ anăk plơi pla ñu ƀôn sang ta anŭn. Mơ̆ng tơm brơi, mơ̆ng tơm dih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ih lan, ih lan bê tông, ih lan đường nhựa. Ñu thu anăk plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Hal ƀâo, hal ƀiăn. Ƀrăm dŭm pluh boh ƀôn, ƀrăm dŭm pluh boh plơi. Ƀrăm dŭm pluh boh xã, boh huyện ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă prăk anŭn yơh, ñu tŭ, nao ƀơi anŭn, anai ngă. Ñu mă prăk ƀôn sang ta anŭn, ñu klĕ lan. Ñu phak ƀôn anai ƀôn dih. Phak ƀôn ih dih, ƀôn anai ƀôn dih. Phak plơi anai ngă hmam dih, ƀôn dŭm anai dŭm anai. Ñu mă prăk anŭn ñu pah ƀing ngă. Ñu blơi samăng. Ñu mă čoh anŭn čoh tơm anŭn ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ñu mă pơtao pơtao tơm anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tơhmâo pơtuh čeh sa prăk ñu. Prăk arăng mơ̆ng čar tač lơngiao. Ƀơ̆k kơ mơnuih ƀun rin. Ƀơ̆k kơ mơnuih ƀing lơwên lơwư. Ƀơ̆k kơ ƀing bum ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă prăk anŭn ñu ƀơ̆ng pơm phia ƀing ñu. Lĕ anŭn hĭ ngă. Rơbeh mơ̆ng anŭn anŭn ñu ƀơ̆k mơ̆ drơi rơmô, rơmô lai. Lĕ anŭn ñu ƀơ̆k brơi kơ ƀing mơ̆ tŭ hơpuh ƀôn, hơpluh boh sang. Ñu ƀơ̆k mơ̆ rơma boh sang, rơma boh sang ñu ƀơ̆ng tơ mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ƀing xã dơ̆ng keo mơ̆ dơ̆ng, ƀing ƀôn lan ƀing ngă công an xã, ƀing công an huyện dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang keo. Lĕ ñu keo ƀơ̆ng ñu lĕ lĕ. Ƀing mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng trung ương tơ ƀơ̆ng lĕ mơ̆ tŭ arăng trŭn 10 tỷ ví dụ, hơpuh ƀôn. 5 tỷ hơpuh xã, 10 tỷ wơ̆t. Hơpuh xã. Truh ƀơi xã tơ anŭn, tŭ mơ̆ 100 triệu, 200 triệu mơ̆. 200 triệu anŭn tơ̆ng ngă dŏ. Ƀing ngă pơ xã anŭn tơ̆ng yơh, ƀing ngă chủ tịch, ngă công an xã, ngă phó anŭn tơ̆ng yơh, ƀơ̆ng hĭ tơ anŭn tơ̆ng, tŭ mơ̆ 50 triệu. Mơ̆ 50 triệu anai ngă lĕ. Blơi rơmô lai 3 triệu, 4 triệu, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơ̆k kơ ƀôn sang tơ anŭn. Anai pơdah đĭ yơh, ƀơi anăk plơi, ƀơi quốc tế dih, ƀơi kơ anŭn kơ prŏng dih. Ñu lĕ, anai nah, mơi ƀơ̆k kơ ƀôn sang, ƀơ̆k kơ pô anai kơ pô dih. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh, đơ tring kơ đơ, ih ƀuh ƀôn tu kơ anŭn dơ̆ng kơ thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ƀuh yơh, ƀing ngă bruă ƀơi ƀôn ƀơi xã anŭn. Đa kơ ƀing hmâo lĕ hmâo, ƀing ƀu thâo hmâo hmâo, kơ djŏ lĕ anăn kơ. Lĕ set tơ dơ̆ng ƀu djŏ ŏng tah. Mơ̆ng ngŭ dih anŭn kơ trŭn djŏ ayŏng adơi ƀôn sang kơ ƀơ̆k, kơ brơi. Ñu ƀơi anŭn tơ yơh, kat čơkăn hĭ abih. Ƀơ̆ng hĭ ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh tơlơi lĕ lăng wê ƀôn sang ăt msĕ mơ̆. Tơlơi xây dựng lĕ ăt msĕ mơ̆. Arăng brơi prăk ngă ih lan dŭm anai hă, leh ñu ƀơ̆ng leh mơ̆ anŭn. Arăng brơi prăk ngă ih lan dŭm anai. Anŭn lĕ, đa ƀu djơ̆ ƀing ih Gơng hơi, ƀing ih Nam hơi. Ƀing ih nao Hoàng Dư hơi anŭn. Ƀơ̆ng hĭ prăk ih lan arăng, ƀơ̆ng ƀing đa brơi prăk, đa tơhmâo brơi đa. Ih ƀuh yơh, tơlơi ngă anăk plơi kơ ƀôn sang. Yuan anai yơh mơnơ̆ng tham ô ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai yơh mơnơ̆ng tham ô, tham nhũng ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai yơh mơnơ̆ng dŏp kơ̆p ƀôn sang. Yuan anai kơ xâm lược xâm lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh ñu. Ta anŭn ngă ƀing đaŏ kơ tơpă hiam đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu tơƀuh anŭn ngă lĕ ƀing anai kơ yơh čŏng ñu phá rối an ninh. Ñu mă ƀing anai kơ yơh čang dah đĭ pơ anăp dih. Arăng čang brơi prăk kơ ñu, ñu ƀơ̆ng prăk anai đĭ pơ anăp sang. Sĭ anăk plơi lĕ sĭ ƀing đaŏ, ngă tơjuă anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Čăm ƀing krư̆ kơđăl anăk ƀôn lan ta. Plơi lĕ, Yuan klin trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ, ih ƀuh tơđar mơ̆ng đưm ñu lĕ. Ñu lĕ kơ mơi ƀing tuyên truyền, ƀing kẻ xấu, ƀing nao xúi giục. Anai mơi xúi giục ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hmâo krư̆ mơ̆ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Mơi hmâo čăm mơ̆ ƀôn anăk plơi pla ƀôn sang ta. Mơi hmâo thu mơ̆ anăk plơi pla ƀôn sang. Ih kơsem pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing đaŏ Ơi Adai mơ̆ ngă sat mơ̆ kơ anăk plơi ta. Ƀing đaŏ Ơi Adai mơ̆ mă krư̆ mơ̆ Yuan dih. Anŭn brơi ƀôn sang ta kơsem lăng. Anăk plơi pla ta ĕp ƀô̆, čang kơ thâo ƀuh. Lĕ anăk plơi pla ta čang kơ thâo krăn kơ ta pô. Hlơi kơ tơjuă ta. Hlơi trŭn ƀlŏr ala ta anŭn. Mơ̆ng hlơi hmâo tŭ ngă sang krư̆, ngă krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Čăm piêng ta. Mơ̆ng hlơi trŭn anai ƀlŏn ƀla tơpơngơ dih, ta ngă hmam dih mă krư̆, ih ĕp ksem lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăng tui bĕ. Hơdră hlơi ngă anŭn. Lĕ ñu nơ̆k trŭn anai trŭn lĕ, mơtô blang lĕ, ñu nơ̆k trŭn anai trŭn sĭ yơ̆ng ñu lĕ. Ih pơmĭn lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tao anŭn kiểm lâm ayŏng adơi ƀôn sang thu ih. Ñu tao anŭn công an xã ayŏng adơi ƀôn sang ñu nao mă ih. Nao mă ih, ngă hmam dih, ngă ih, ngă djŏp mơnơ̆ng ta ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Hơpin anăk Jrai ƀe ta lĕ, ƀing anŏ čere đoàn kết, ƀing thâo, ƀing lĕ anăk Jrai ƀe ta lĕ, ƀing sơ yŭk mơ̆, yua thu Yuan ayŏng adơi. Hơpin lĕ ƀing đaŏ anŭn mă, anăk plơi pla ta ayŏng adơi ƀôn sang, ih mĭn kơsem lăng, tơlơi Yuan ngă. Ñu mă tơlơi ñu ngă sat anŭn ñu tlă. Tlă anŭn kơ ƀing đaŏ gơ̆, tlă anŭn kơ ƀôn sang gơ̆. Ñu mă tơlơi anŏ hiam ta anŭn, đối với ñu, anŭn kơ ñu phaih ñu mơnap dih. Ih ƀuh ih mĭn kơsem ayŏng adơi, bruă Yuan ngă, anăk plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr ayŏng adơi. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m jah đĭ, mơ̆ gơ̆ eo đĭ. Mơ̆ gơ̆ eo đĭ, mơ̆ gơ̆ ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ čang kơ tar ƀar arăng lŏn ala thâo, kơ hơdră Yuan ngă. Mơ̆ng trơ dơ̆ tơ Yuan trŭn anŭn anai. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta đưm đă ră anai. Ƀing pơprŏng prin lĕ anŭn, thâo mĭn ngă hmam dih. Ƀing pơprŏng prin lĕ anŭn, thâo huĭ pô pơpĕt wa khŏm duôn. Hĭ anai anai ngă lĕ, čơđai lĕ. Tơlơi ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ amĭ ama. Ih ƀuh tơlơi anai anai ngă, čang git git, čang gai gai. Tơlơi pơhiăp ñu hơm ñu lĕ anai. Yuan ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơ̆. Ñu pơhiăp hai kơ, tơm ñu ngă ñu plư mplač ƀôn sang brơi, ƀôn sang ta ngă, anăk plơi pla ta ngă. Ñu lĕ ai hiền thì sống, ñu lĕ ai nông thì chết, ih ƀuh. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Anai tơlơi abih bang, yua mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang, čang kơnang, čang arăng kiăng, čang arăng djru. Pơ anăk plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ Yuan lĕ anŭn. Čĕ Yuan yơh, khăp kơ Yuan yơh, čang kơ Yuan yơh. Đa, krao ƀôn sang yơh, krao plơi pla yơh. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ ŏng krao pơ anai hă, yua mĭ ƀơ̆p, yua mă ƀơ̆p ƀing krot anŭn. Hĭ anai ta tơmơ̆ tơ̆ng mă ƀơ̆p, mĭ ƀơ̆p tơ̆ng. Sui sui hwat tơ̆ng. Kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo dŏ pơ anai kâo ĕp nanao yơh. Kâo ƀuh nanao yơh. Ih wing tơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh, ih wing anăk kơ ñă anŭn. Brơi ayŏng adơi dŏ krah ƀôn anŭn. Hlơi thuê, ƀôn sang ta mơ̆ thuê, ih ƀuh yơh. Khăp kơ Yuan anŭn. Hlak kâo kơ dŏ ƀơi lŏn tơpơngơ ƀơi tring ta anŭn, ih ƀuh kâo brơi sa čô Yuan dŏ. Kâo ƀuh yơh Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo thâo yơh Yuan. Yuan ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta, djơ̆ amĭ ama, anăk plơi pla ta ôh. Yuan, hơdip pơtơpă ôh, ñu lĕ anh em ih. Hăng met, hăng wa, hăng ayŏng adơi ta. Truh tơnăn ñu lĕ, ñu mơthê yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tŏk kơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh, Yuan trŭn, anŭn trŭn, Yuan trŭn, ñu yua, lợi dụng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan năm plư ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn năm pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn anŭn čang phă pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Pơtrưh ayŏng adơi met wa khŏm duôn ta. Ih ƀuh tơ̆ Yuan trŭn ñu. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih ƀuh, ih pơmĭn lăng kơ tơlơi đaŏ. Mă mơñai. Tơlơi đaŏ kơ thâo djru. Ƀing ƀu đaŏ anŭn djai brŭ, ƀing đaŏ kơ gŏp prăk mơ̆, gŏp mah mơ̆, mơ̆ brơi djơ̆ djă anai mơ̆. Kơ ƀing ƀu đaŏ, ƀing djai lĕ anŭn. Pơtơ rem čah ƀing đaŏ kơ lĕ. Hlơi gum gŏp tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Sa ƀôn sang yơh djă ană kar brơi anŭn yơh. Nộp čô 50, 50 anŭn yơh. Ƀing đaŏ kơ yơh thâo khăp, thâo pap, thâo pi, thâo lăng ba. Thâo dŏ ngui mơak mơñai. Pơ ƀing năm pe anai ñu čang lĕ. Ñu čang kơ čŏt čôr. Năm pe ruă čăm piêng pluh krek. Kơ em anai kơ sao tơ̆ng ta. Tơlơi anŭn yơh ñu čang. Yuan anai anŭn. Ih ƀuh tơdah djai thâo. Tơdah mơ̆ bruă djŏp năm ta ƀuh Yuan nao. Ƀuh tring kơ mơi anŭn ngă nĕ čô đĭ wĭt mơ̆ng hma. Tơdah tlă mơ̆ djai hlâo. Tlă thâo Jrai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Sa ai anŭn nao, anai ngă hơtlam anŭn yơh, ñu nao pơbrơi pơprăk yơh, mơyơr mơni mơ̆ yơh. Dŏ ngui mơ̆ đơ sĭt yơh, ƀơ̆ng hĭ mơnong mơ̆ hrap kơnŏk kơtŏng anai lĕ đuaĭ yơh, ñu hơi. Kơ dŏ ngui lăm ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang tơm tlam truh mơguah, mơguah truh tơhrơi, tơhrơi čoh ƀang, klĕ samăng, dŏ ngui hrŏm, ih ƀuh yơh, tơlơi khăp Jrai ta. Tơ Jrai ta thâo tĭng keng ôh, thâo tĭng keng ôh. Yuan ñu lĕ thâo tĭng keng. Mơgi ñu lĕ lâo yơh, mơgi hrơi mơgi. Ih ƀuh Yuan ñu lĕ. Ih ƀuh tơl drơi mơ̆ djai hŏ. Ñu lĕ bán đi ñu lĕ. Sĭ wĕ. Sĭ hĭ 3 triệu, 4 triệu anŭn. Mơi prăk anŭn. Pô brơi arăng ƀơ̆ng anŭn ƀu pĭ soh. Ƀuh yơh luč yơh ayŏng adơi ta. Tơlơi ƀơ̆ng anŭn. Mơgi dih tơ̆ng čô tơ̆ng mơ̆. Mơthê ƀơ̆ng hrŏm tơ̆ng. Pô sĭ anŭn mơgi dih čô tơ̆ng tui tơ̆ng. Ƀĕ ƀu brơi yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơthê pơsĭ, mơthê pơmĭn mơ̆ yơh. Tơ ƀuh ayŏng ƀuh adơi tơ̆ng ôh, mơ̆ tơlơi khăp tơ̆ng ôh. Djai brŭ ăn sĕ mơ̆ mơ̆ hing kar anai ƀơ̆ng ayŏng adơi tŭk ƀơ̆ng taih. Ƀu dưi truh ôh nao. Đưm đă ră hlâo đĭ čuăt čŏng mơ̆ dưi truh. Đĭ seh mơ̆ dưi truh. Ƀuh anai đĭ dih ƀu dưi truh. Điện thoại pơhiăp. Tơdah ƀu dưi truh ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ih mĭn ih sem lăng. Tơlơi khăp či ƀrư̆, či ƀrư̆ Yuan ta. Tơlơi khăp či ƀrư̆, či ƀrư̆ Yuan pơrai. Ayŏng adơi pơkah ta. Yuan pơkah ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng lŏ abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi lĕ. Ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing lŏn, brơi kâo thâo đĭ ai lu hloh dơ̆ng. Anŭn tơlơi truh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta ƀing ih čŭp. Ih kuai, ih gui rai, ih trai. Mơi mơdah đĭ, mơi phai đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu ngă kơ ƀôn sang ta thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdră Yuan ngă ƀing ih lông ih kuet hơi. Ƀing ih tơ, ƀing ih hông, ƀing mă mlei hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih Kương, ƀing ih Nam hơi, kâo thâo abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih Teo, ƀing ih Sơn, ƀing ih Nhă, ƀing ih Mok, ih Vinh hơi. Kâo thâo abih yơh. Tơm đơ ayŏng adơi dŏ pran dơ̆ng ƀing hlơi nao mrâo dơ̆ng, ngă mrâo dơ̆ng. Ƀing ih mă rup ñu čŏk kuai ñu, tơdah rai. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ơi adai tŏng bit, hiam drơi jan, sa pral, wơ̆t ƀing tŏng sang krơm mơnă.